Семен Васильевич Хон балаҕан ыйын 14 күнүгэр 1945 сыллаахха Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгин Балыктаах сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Аҕата Хотугу Кореяттан төрүттээх 30 сыллар саҕаланыыларыгар эмиграцияҕа кэлбит Баһылай Хон диэн этэ. Оччолорго бүтүн Саха сирин үрдүнэн кэриэйдэр кэлэн олохсуйбуттара биллэр. Баһылай Хон саха кыыһын кэргэн ылан түөрт уол оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Сэмэн саамай кыралара этэ. Ийэлэрэ ыарыһах буолан, кырата үс ыйын да туола илигинэ күн сириттэн бараахтаабыта. Аҕалара хайдах да түөрт оҕону кыайан ииппэтин өйдөөн, оҕолорун аймахтарыгар ииттэрэ биэрбитэ. Бэйэтин кытта улахан уолун Киэсэни хаалларбыта. Сэмэни Акулина уонна Иннокентий Сивцевтэр дьиэ кэргэннэрэ ииттэ ылбыттара. Оскуолаҕа Семен Васильевич уһулуччу үчүгэй да буолбатар ортотук үөрэммитэ. Улахан махталынан учууталларын Матрена Георгиевна Сивцеваны, Константин Егорович Васильевы уонна Вера Ивановна Васильеваны ахтан ааһар. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кинигэ ааҕарын наһаа сөбүлүүрэ, художественнай самодеятельноска көхтөөхтүк кыттара, улахан кылаастарга кулууп сыанатыгар кытта кыттар буолбута. Баҕар, ол да иһин буолуо оскуоланы бүтэрээтин комсомол райкома культураҕа үлэлии бараҕын диэн путевка туттараннар, Кэптини нэһилиэгэр кулууп сэбиэдиссэйинэн ананан культура эйгэтин кытаанах үлэтигэр эриллэн-мускуллан барбыта. Ити балаҕан ыйын алта күнүгэр 1967 сыллаахха этэ. Дьэ, мантан саҕаламмыта буһуу-хатыы кытаанах оскуолата. Маһынан оттуллар оһохтоох, биир кулууп сэбиэдиссэйдээх, оһох оттооччулаах, дьиэ сууйааччылаах, аҕыс сүүсчэ нэһилиэнньэлээх кулууп дьиэ нэһилиэк эргийэр киинэ буолара. Семен Васильевиһы сэбиэт председателэ Михаил Прокопьевич Гуляев эдэр оҕо диэн атарахсыппакка сүрдээх эйэҕэстик көрсүбүтэ. Сэбиэт үлэһиттэрин кытта билсиһиннэрбитэ, кулуубун инбэнтээрин тутуһалларыгар сорудахтаабыта. Дьэ, ити курдук нэһилиэк колхоз салалтатын кытта ыкса сибээстээх үлэ саҕаламмыта. Семен Васильевич ити саҕалаабытын курдук таһаарыылаахтык уон сыл устата үлэлээбитэ, методическай көмө оччолорго быстар мөлтөх этэ. Республика культуратын бары үлэһиттэрэ сүрэхтэрин баҕатынан эрэ үлэлииллэрэ. Ити уон сыл устатыгар культура эйгэтигэр элбэх уларыйыы-тэлэрийии буолбута, Кулуупка уус-уран салайааччылар диэн баар буолбуттара, эдэр директор культураҕа үөрэх наадатын өйдөөн Хабаровскайдааҕы культура институтугар үөрэнэ киирбитэ. Аҕыс сыллар саҥаларыгар олох кулаата уларыйара кыралаан да буоллар биллэн барбыта. Культура эйгэтигэр да уларыйыылар саҕаланан барбыттара. Ол курдук кииннээһин үлэтэ тэтимнээхтик баран эрэр кэм этэ. Семен Васильевич куоракка көһөн киирэр кытаанах санааны ылыммытын олоххо киллэрэн, атырдьах айын 29 күнүгэр 1980 сыллаахха Культура министерствотын иһинэн үлэлиир Единый научно-методический центр народного творчества и культурно-просветительной работы диэн тэрилтэҕэ тэрийэр методическай үлэ отделын салайааччытынан үлэтин саҕалаабыта. Бу тэрилтэҕэ культура эйгэтин чулуу дьоннор үлэлииллэрэ. Тамара Егоровна Слепцова, Аграфена Дмитриевна Макарова, Лаврентий Иннокентьевич Мекюрдянев, Ксения Илларионовна Андреева, Владимир Николаевич Сабуров, Владимир Романович Ядреев, Серафим Степанович Лебедкин, Надежда Семеновна Толбонова уонна да атыттар. Бу дьон кулууп үлэтин ымпыгын-чампыгын биэс тарбахтарын курдук билэр дьон этэ. Семен Васильевич отдела республика кулууптарын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиирэ, ол курдук Сем НК диэн статистическай отчуоту сыл аайы тутара, анализтыыра, командировкалары тэрийэрэ, зональнай республиканскай семинардары ыытара. Оройуоннааҕы метод кииннэр нэһилиэктэр кулууптарыгар улахан көмөнү оҥорботтор этэ. Семен Васильевич ону практик быһыытынан этинэн-хаанынан билэрэ уонна ону хайдах уларытарга туруулаһар үлэтин саҕалаабыта. Ол иһин Бурятия научно-методическай киинин үлэтин уопутун үөрэтэннэр, туһанарга санаа ылынан, культура министрин солбуйааччыта Павел Васильевич Григорьевтан көҥүл ылан, Нам улууһун культуратын экспериментальнай площадка быһыытынан үлэлэтэргэ быһаарыммыттара. Эксперимент икки сыл устата былааннаан ыытыллыбыта. Бу кэмҥэ оройуон салалтатын кытта сүбэлэһэн, оройуон метод отделын РДК балаансатыттан таһааран, туһунан тэрилтэ оҥоһуллубута. Фестиваллары, концертары тэрийэрин тохтотон, түөрт отделлаах саҥа тэрилтэ тэриллибитэ. Директорынан библиотечнай үөрэхтээх Мария Николаевна Габышевананан үлэлээн барбыта. Бу салайар дьоҕурдаах киһи кэлэн таһаарыылаахтык, ЕНМЦ-ны кытта сибээстээхтик үлэлээн саҕалаабыта уонна республика кулууптарыгар бастыҥ уопут буолан тарҕанан барбыта. Оройуон нэһилиэктэрэ бу саҕалааһыны өйөөбүттэрэ уонна өйдөөбүттэрэ. Семен Васильевич бу түгэҥҥэ культура тэрилтэлэригэр сокуон, экономическай ааҕан-суоттаан үлэлээһин, нормативнай-правовой докумуоннар хас биирдии кулуупка баар буолуохтаахтарын уонна ол инниттэн үрдүкү халалтаҕа элбэх өйдөтүү үлэтэ барыахтааҕын бигэтик өйдөөбүтэ. 1996 сыллаахха ИНМС директора Гаврил Григорьевич Софронов культура министрэ Черовка киллэрэн директора научнай-методическай үлэҕэ солбуйааччы дуоһунаһыгар Семен Васильевиһы аныырга сөбүлэҥин ылбыттара. Бу кэмтэн Семен Васильевич Надя Марсанованы кэлин Зайкова кытта бииргэ үлэлээһиннэрэ саҕаламмыта. Тэрилтэ уопсай быыбардааһынын түмүгүнэн 1989 сыллаахха Семен Васильевич ИНМС директорынан быыбардаммыта. Эргэ культпросвет училище Киров уулуссат 33 дьиэтин ремонун кыайа-хото тутан саҥа дьиэҕэ көһөн киирбиттэрэ, бука бары саҥа миэбэллээх кабинеттардаммыттара, аан дойдута хомус музейын фундамена оччолорго олук ууруллубута, быыстапка хаалата саха төрүт үгэстэрин үйэтитэр фольклор салона, араас видео тэриллэри булунан устар, көрдөрөр үлэлэрэ кэҥээбитэ. Ый аайы Кылыһах репертуарнай хаһыат кварталга биирдэ Үргэл научнай-методическай сурунаал бэчээттэнэн тахсар буолбуттара. Фонда үлэтигэр тыл, литература, гуманитарнай чинчийэр институтун кытта бииргэ үлэлээһин түмүгэр элбэх экспедициялэри тэрийэн материал бөҕө хомуллубута. Норуот маастардара, араас омуктар фольклордара хомуллан элбэх семинардарга көрдөрөн кэпсээһин ыытыллыбыта. Оччолорго тахсыбыттара Михаил Захаров салайааччылаах «Мозаика» бальнай үҥкүү студията, Любовь Никитина салайааччылаах Гулун хотугу норуоттар үҥкүүлэрин бөлөхтөрө, Галина Федорова тойук ансаамбыла. 90 сыллар саҕаланыыларыгар оройуон улуус кииннэригэр методическай кииннэр тэриллибиттэрэ, тыа кулууптарын дьиэлэрэ ис-тас көрүҥнэрэ тупсарыллыбыта, үлэлэрин хайысхалара элбээбитэ. Уус-уран коллективтар, интэриэһинэн кулууптар баар буолбуттара, бастыҥ уопуту тарҕатыы, үлэ араас формаларын саҥардыы, үлэлэрин анализтыыр, дириҥник үөрэтэр, компьютернай техниканы туһаныы үлэтэ барбыта. Элбэх семинардар, курстар, көрсүһүүлэр ыытыллыбыттара. Бу үлэҕэ Семен Васильевич инникини түстүүр, өтө көрөр салайааччы, тирэх, киин буолбута сөхтөрбүтэ, аныгылыы көрүүлээх салайааччы буоларын дакаастаабыта. 90 сыллардаахха издательскай отдел аспыта уонна оччотооҕу кэмҥэ сөптөөх коммерческай диэн ааттаан ситим издательствотын тэрийэн Саха Республикатын суруйааччыларын, Россия журналистарын Сойууһун чилиэнин Петр Никифорович Федоровы үлэҕэ ылан үлэлэппитэ. Бу кэмҥэ улуус культуратын тэрилтэлэрэ аппаратуранан хааччыллыылара быстар мөлтөх этэ. Соҕуруу баран ылар кыахтара да суоҕа. Ол иһин кулууптар техническэй базаларын хаҥатыыга оччолорго опера уонна балет театрыгар үлэлии сылдьар бырааттыы Евгений уонна Александр Джурович Даниловтары тылларыгар киллэрэн АВ фирма тэриллибитэ. Ити эмиэ оччолорго улахан ситиһии этэ. Семен Васильевич тыа кулууптарыгар тугунан эмит көмөлөһөр санаата сатаммытыттан үөрүү саҥа үлэҕэ саҥа саҕахтарга кынаттаабыта. Бастатан туран, оройуоннарга эмиэ тирэх баар буолуохтааҕа, онон информационнай-методическай кииннэр тэриллэллэрин ситиспитэ. Онно анаммыт үлэһиттэргэ үлэ хаамыытын түргэтэтэр сыалтан семинардар, курстар, инновационнай күрэхтэр, быыстапкалар ыытыллар этилэр. Эстетика дизайн диэн биһи кулууптарбытыгар бастаан олуонатык иһиллэр курдуга, ким да үбэ суох ылсыбат кэмигэр кырдьык ирдииргэ да ыарахан этэ. Семен Васильевич ити тустаах үлэһиккэ дьиҥнээх хаһаайынныы өй-санаа кыыма саҕалларыгар биир сүрүн үлэтэ. Хаһаайынныы өйдөөх-санаалаах киһи үбү буларга өйө тобуллар, ол аата саҥалыы бириэмэ ирдэбилигэр үктэнии буоллаҕа. Урут сыыппараны таах көрөр кулууп үлэһиттэрэ аны барытын харчытыгар таһааран көрөргө үөрэммиттэрэ, төһө иэннээх кулууп туһата суох турар кэмнэрин ороскуота чааһынан, күнүнэн таһаарыллан ырытыллар буолбута. Үлэлиэн баҕалаах дьон арааһы бары толкуйдаан үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Ити саҕалааһыннар бириэмэтигэр олоххо киирэннэр культура үлэһиттэрэ уларыйыы кэмигэр бэйэлэрин көмүскэнэллэрин-гэр бэлэмнээх этилэр. Итиннэ Семен Васильевич өтө көрүүтэ, бириэмэни эрдэлээн иһэр көстүүтэ дии саныыбыт. Дьэ, ити курдук научнай-методическай салаа новатора Хон Семен Васильевич салалтатынан үлэлээбит дьон элбэххэ үөрэммиттэрэ уларыйыы-тэлэрийии кэмигэр кинилэргэ Үлэлиир суолу тэлэн биэрбитэ диэтэххэ, улахан үлүннэрии буолбата буолуо. Кини культура халаатыгар сүҥкэн олугу уурбут киһиннэн буолар. Семен Васильевич биир сөхтөрөр түгэнинэн буолар, пенсияҕа тахсан баран улаханнык ыалдьа-ыалдьа, кыайан көрбөт да буоллар, биһи республикатыгар тыа сирин культурата хайдах хайдан кэлбитин, республика киэн туттар улахан өҥөлөөх дьонун биирдиилээн арыйан, уустаан-ураннаан суруйан хас да кинигэни суруйан таһаарбыта буолар. Бу кинигэлэр культура эйгэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр улахан бэлэх буолаллар. Ити курдук Семен Васильевич үлэлээн ааспыт кэмнэригэр республика культуратын сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит, айымньылаахтык киэҥ далааһыннаахтык үлэлээбит дьоннорбутуттан биир бастыҥнара буоларынан кинини кытта алтыһан үлэлээбиппитинэн киэн туттабыт, махтанабыт, сүгүрүйэбит.